Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен 200 пин ытла ҫамрӑк пурнӑҫран уйрӑлать. Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑха сутакансене тупса палӑртас енӗпе Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Наркотик ҫаврӑнӑшне чарас тӗлӗшпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Наркотик витӗмне пула ҫын юратнӑ ӗҫ, уяв тата ытти кӑмӑла ҫӗклекен пулӑмсем ҫинче манса ултавлӑ суя пурнӑҫ авӑрне лекет. Анчах киленӳ мӗн чухлӗ вӑйлӑрах, сывлӑхшӑн сиен ҫавӑн чухлӗ ытларах. Медицина ӗҫченӗсем ҫак чиртен сывалса ҫитме май пуррине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче кӑҫал 204 ҫын сипленнӗ. Анчах та наркӑмӑш сӗрӗмӗнчен хӑтӑлас ҫул ҫӑмӑл мар, эмел кӑна пулӑшу кӳреймӗ. Ҫакӑ ытларах чухне чирлӗ ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлӗнчен те килет. Ӑна шута илсе наркотик серепине лекнӗ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ Чӑваш Енре. Кӑҫал ку енӗпе ӗҫлекен центрта шута илнӗ 171 ҫынран 83-шне ӗҫе вырнаҫтарма май килнӗ. 341 ҫыннӑн право тӗлӗшӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене татса панӑ. Наркотик серепине лекнӗ ҫын хӑйӗн сывлӑхне пӗтернисӗр пуҫне ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Усал хутӑшсемпе ҫыхланнӑ 135 ҫынна психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшнӑ. Ҫав шутран 25-шӗ чирлисен ҫывӑх ҫыннисем. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри кашни районта наркоманипе кӗрешекен комиссисем ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем тӑрӑх, наркотикпа ытларах чухне ҫамрӑксем айкашнӑ. Ҫакна шута илсе яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ытларах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармаллине палӑртрӗҫ ларура. Наркотик хутӑшӗсене саракансене тупса палӑртас енӗпе те ытларах ӗҫлемелле. Сӑмах май, паян кӑна республикӑра 56 килограмм наркотик туртса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.